número 27. La Comunidad de Libertad de los Buenos Aires de la isla, nombrada por la sigla Colibrí, informa a todos los habitantes del planeta Tierra que de ahora en adelante solamente se tendrán en cuenta las peticiones que hayan sido enviadas por cometa. Se solicita tener paciencia y comprensión con el viento. Ha de ser considerado como un niño. Edicto 2.